naimbag arabeyo aming kakabsat. Rabi man iti Sabado kat adtoy, ti kabsat yun ni Pastor Joey, ti kadwayo iti daytoy a panagdebosyon ken panagkararag. More love to thee, O Christ. Dakdakkel nga ayat. Daytoy ti paulo ti debosyon tayo ti daytoy rabi. Ngumsakbay na kantaan tayo man, daytoy nga imno. Dakdakkel nga ayat ken ka, more love to thee. Dakdakkel nga ayat, it dem kanya. Dengge mararaw ko ken kapu. Dumakdakkel kuma ayat ko ken ka, idem ka di kanyak apu. Tinailumungan aragragsak, isut nagnaedak tinabayag. Nemdiak nasarakan talna keninanak, Jesus sikat pagdayawa. Agibusen tuy hangesku, ikantak pailaeng pagdayawku. Tumakdakkel kuma ken kati ayatku, Apu Jesus manubutku. Anya na nagpintas, ti mensahe da ito nga imno kada tayo. Manipod iti surat ni San Pablo kada iti taga Filipos, Kapitulo 1, versikulo 9, agingga iti 10 kat maysa. 9 ngay 11 kasto iti mabasa tayo. Ikararag ko adumakkel kuma adumakkel ti ayat yu agraman pudno apan nakaammo kenan anay apan nakaawat. Tapno mabalin nyo apilyan ti kasayatan. Iti kasta awan to tenyaman a kinarugit ken pakababalawan yu. Intun aldaw pa nagsubli ni Kristo. Mapnon to ti biyagyo iti pudno kinaimbag anila ang Yesu Kristo ti makaaramid kat daytoy ti pakaitanukan ken pakaidaydayawan ti Dios. More love to thee, O Christ. Dakdakkel nga ayat. Dakdakkel nga ayat. Daytoy kakabsat iti maysa a kararag iti addaan iti gagar nga iti tunggal aldaw, iti tunggal ngaglabas. Umununig kuma ti pamati na, umununig kuma ti panakamuna, umununig kuma ti dedikasyon kan ayat na kan Kristo. Sipuntan tayo daytoy kakabsat. Daytoy nga imno, dakdakkel nga ayat, when more love to thee, O Christ, sinurat ni Elizabeth Prentice idi 19th century. Ipasimudaag na daytoy iti napalaos a panagayat ni Elizabeth kanapo Dios. Katkas i-explore tayo, sukimatan tayo ti tema daytoy nga imno. Kitaan tayo mo't niya kaditi kay papanan iti
panakaadaan tinununeg a panagayat kan Kristo. Kano kasano aday to'y nga ayat kat balbaliwan na tibiyag tayo, kan ti panakirelasyon tayo, panakilangan langan tayo ti sabali a tao. Muna, the desire for greater love, daytoy ti umuna pa lang ngay bagbaga iti imno kada tayo. Dakdakal nga ayat, itdem kanyak, at daan gagar, nga madaan ti dakdakkel nga ayat. No da tayo kakabsat, kayat tayo, wano gustuan tayo nga, dagiti ipatpatag tayo, dagiti miyembro ti pamilya tayo, dagiti gagayom tayo kat addak mati panagayat da kada tayo, iti tunggal aldaw. Kas jay kumamit iti rikna tayo, kana Apo Diyos. May we have that desire. Madantay kung maitigagar. Mangayat kan Kristo. Kan itiday tang ayat kan Kristo ket umununeg, dumakdakkel, lumawlawa, iti tunggal, oras, minuto, segundo, itibiyag tayo. Just as we desire for greater love from other people, from our loved ones, from our family, from our friends, that should also be our desire to love Christ every moment of our lives. Iti Filipos 1:9 kunana, ikararag ko adumakdakkel kuma adumakdakkel ti ayatyo agraman pudno apan nakaammo kanaanan anay apan nakaawat. Tapno mabali nyo apilyan ti kasayaatan. Ni Kristo inayat na tayo. Saan pulos ang matukod? Saan pulos ang ma-measure? Marukod ti ayat ni Kristo, ti ayat ti Diyos kada tayo. Anya ti kuna iti Roma 5:8. Ti Diyos inpakita na tayat na kada tayo. Tapno ura idin tumanagbasol tayo palang ni Kristo na tayo gapu kada tayo. Oh, what measure of love. Inayat na tayo ti Diyos. Gapuday tangayat na kada tayo. Inted na tanak na ni Jesus. Tapno na tayo gapu kada tayo. Kat agtultuloy nga ayatan na tayo ti Diyos. Iti tunggal aldaw nga aglabas, iti biyag tayo. Saan ang mabilang, dagiti parabor, dagiti bendisyon nga iti ti Diyos kada tayo. Iti tunggal maitibkol tayo. Iti tunggal maidalab tayo. Iti tunggal matumba tayo. Ti Diyos, ni Apo Jesus, yaw awat na ti ima na. Tapno, ibangon na tayo. Iti tunggal ka nito, at tumalikod tayo kan kwa na. Iti tunggal ka nito, alipatan tayo isuna. Iti tunggal ka nito, nga agbasol tayo kan pana. Ni Kristo nakasagana ang mga rakop kada tayo.
nulakad ag subli tayo kan kuana. Anyan ang nagdakkel nga ayat. Daytoy adakkel nga ayat ti Dios. Isu kumati mangitunda kada tayo. Tapno kas iti kununa ti nagsurat ti imno. Uray agibusen tuyang esku ikantak pailang pagdayaw ko dumakdakkel kuma ti ayat ko kan ka Apo Jesus manubot ko. As Christ continues to love us, may we desire to have that deeper and greater love for Him in return. Agkararag tayo. Anya na nagdakkel tayat mo kada kami Jesus, o Dios. Inted mo amin para kada kami, agpaay kada kami. Masursuro mi kumamit ti agayat. Ken ti kaarubaken samsamali. Ket sapay ta umad-adda kuma ti gagarmi mangayat ken ka ken kay ti karubami. Pakawanan na kami no adda dagiti kanito asan mga ipakita tayat mi ken ka. O Dios, ti daytoy rabii dawatek ti panarabay panalagtimod sa magtumalmay sa kana kami. Dawatek ti panangagas mo kana kami. Dawatek tagtultuloy apan ang bendisyon mo kada kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Iti maminsan pa'y kakamsat, ti apoy pain na ti parabor kada tayo, kasagtuloy tayo, naagserbikan ko na. Daytoy ni Pastor Joey, ti kadwayo, ti daytoy rabi iti Sabado, iti panagdebosyon kan panagkarara. Ti Dios, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, bendisyonan kag paraboran na kay kuma. Agasan na kay kuma. Amen. Amen. Bye-bye.